58588808. To kapav dir mwa enn kou ki to pe fer? Hein? Non, ofet, mo pe telefonn lor nimero WhatsApp MIBS pou mo fer mo onboarding, tousala, non, mo pe telefone. Alor, nimero WhatsApp la, se zis pou avoy mesaz, pa telefone, ok? La, si to telefone, li pou sone, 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 personn pa pou reponn. La, zot pou vinn dir, "Ayo, MIBS pa pe reponn telefonn." Be normal, parski zafer la, se pou avoy mesaz. Ki fer? Li mari sinp. MIBS inn devlop enn sistem kot, koumadir, kan to avoy enn mesaz, be li reponn twa otomatikman pou ed twa fer to onboarding. Me li pa pou ed twa fer to onboarding si to telefone, parski li mars zis par mesaz. Message only, WhatsApp chat only. To konpran? Savedir WhatsApp. Zis avoy mesaz. Ok. Abe kas dan ta. Avek MIBS PlayStation, nou lavi serye. Napa kas san kas. Epi dir nou napa pankot partou kot nou ale. Abe kas dan ta. MIBS PlayStation, tous pou pet lezot aplikasion. Napa kas san kas.